Wak, ku minister Rocco Chong nos tin un afspraak tur djabièrnè. Den e dia aki, òf den 2 siman aki, e ta uitlandig, si mi no ta era, anto nos no a bai, pero nos tin afspraak kuné tur djabièrnè. Pero eigenlijk e karta a bai dirigí na señora Evelyn Wever Croes, minister president, pasobra te esun ku tin ku sinta ku nos, pa wak kon leu nos ta bai kuné. Nos a manda karta, nos a haña un kontesta di señora Evelyn, pero e kontesta tabata manera bisa, sin base, e no a duna un fecha. Anto mi ta kere nos tin ku bolbe bai manda un reply riba dje pa nos por haña un fecha pa nos sinta ku otro. So, si nos no haña un fecha pa sinta ku otro, mes leu nos keda. Wak, mi a komprondé ku gobièrnu mes ta bisa ku nan tin un surplus, ku nan tin plaka pa paga e gobièrnu di Hulanda e debe. Mi ta kere mester por tin un budget tambe pa paga indexering, pasobra e indexering basta aña para i si nos bai kont'é, ta hopi por siento e ta. I papa, tur kos ta subi, salario so ta keda meskos. Dus nos tin wak kon leu nos ta yega esei pa alo menos e miembronan por keda konforme tambe.